Muchas gracias, buenas tardes a todos. Muchas gracias, don Salvador, por acompañarnos aquí en Aguascalientes. A Gustavo, una persona muy activa en la organización de los eventos charros. También gracias, Gustavo, a todos los que nos acompañan aquí al frente. Solo darle la bienvenida a este estado, decirles que aprovechen mucho estos días, sí, haciendo charrería, pero también conociendo nuestro bello estado de Aguascalientes. Y más en estos momentos, yo creo que la charrería, que es nuestro deporte, se sienta el valor y el amor a México con los estados que están sufriendo por los sismos. Creo que este momento es para reafirmar y confirmar este gran país que tenemos. Y qué mejor con su deporte que es la charrería. Pues muchas felicidades, vamos a ser solidarios, que se haga un campeonato muy pues, armónico entre los estados, pensando justamente en un gran país que tenemos. Y también aprovecho para pedirle aquí el apoyo a todas las asociaciones, uniones de charro de los estados, para que en 2019 tengamos aquí el Congreso Nacional. Ya tendremos aquí este lienzo, pero con todas las condiciones que se requieren. No vamos a tener las lonas, vamos a tener un techado fijo, pero muy moderno y muy agradable, para que ya hay que sacar los votos y hay que comprometerlos para que ya luego no se vayan a comprometer con otro estado. Muchísimas gracias y felicidades a todos. Les damos la más cordial bienvenida a este Campeonato Nacional de Independencia y gracias al señor gobernador por todo el apoyo de que nos brindó para que este evento se realizara en esta ciudad. En nuestra existencia. Muy buenas tardes, tengan todos ustedes. Señor gobernador, a nombre del presidente de la Federación, Nito Dávila, me manda agradecerle todo el apoyo que ha brindado la Charrería Nacional y aquí Aguascalientes. Este campeonato van a ser 99 equipos, 72 escaramuzas y 8 charros completos. Queremos agradecerle ese apoyo que le ha brindado a todos aquí en Aguascalientes. Thank you.
¡Qué alegra! ¡Ay, lo aguanta muy bien! ¡Qué Serena, Salvador, Colombia, Salvador, Colombia, Salvador, Colombia,